Асхыс аймаандағы чайаачы олғаннарның «Тигір хуры» аттығ кӧзідігі марии пӱӱл 15-ҷі хати ирткен. Анда прай 12 ӱгредіг учреждениезіндегі 250-ҷе пала араласхан. Олар таллағға 300-ке чағын тоғыс сығарғаннар. Аның салтарынҷа Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музейде сан-пирістіг кӧзідіг тимнелген. Кӧрігҷілернің хайиина иң артых хоостар ла кирілгеннер. Ол 2005 чылдаң сығара андағ выставка пістің музейде парчабыс. Елена Васильевна Курбижекова пістің пастых полған ол туста. Ол хайди дее андағ выставканы организовать полған «Тигір хуры». Паза «Интерьер жилого дома». Ну, ікі выставка пістің музейде апарчабыс. Марығ араласчыларын 8–13 паза 14–17 частығларға чарыбысханнар. Олар тоғыстарын пис номинацияҷа тимнееннер. Ол чайғы, кӱскі, хысхы сомнары, графиканаң тузаланары паза аң-хустарны чайиры. Че марығ кӧзідігінің ӧӧн пӧгіні палаларны хоостирға ӱгредері, пос туста тузалығ иртірері, музейлерзер чӧрерге кӧніктірері полған. Хоостарны паалап полар ӱчӱн кізее кӧп пілістернең тузаланарға паза искусствоға хынарға киректелче. Палалар анда набросоктар итчелер, кӧзітчелер, ноо ниме кирек, минең сурап алчалар, ну, пілбинчеткен нимелерді, анаң, ниме. Ну, олар ибде хоостапчалар, урокта нимес, урокта піс позыбыстың хоостарыбыс хоостапчабыс, а олар аны прай ибде хоостапчалар. Анаң уже хоостарын ағылчалар, мағаа кӧзітчелер, анда ниме кирек, мин оларға советтер пирчем, и вот иди тоғынчабыс. Мин хоостаам пу хоосты позымның алдын. Анда хоостаам тағлар, кӧлгеннер, арығлар, хоостаам пу хоосты гуаштаң. Пу махтағлығ тоғыс аймахтағы ӱгредіг устанызының кӱстенізінең апарылча. Оларның ох чӧбінең Ис пилтірі аалдағы школаның ӱгретчізі Инга Артонова кӧзідігнің араласчыларына мастер-класс пирген. Ол азынадох эскизтер тимнеп килген. Аннаңар чыылысхан чонға хоостарны сырлабызарға ла киректелген. Мында мин палаларға кӧргізем, хайди гуашьнаң тоғынарға. Пастап ниме дее кирек полча, анаң соонаң хайдағ соон сӱрістіре ниме сырлирға, аны кӧргізгем. Мастер-класс пирген усха пу кӧзідігде хоостарын турғызарға алынҷа пулуң пирілген. Аның чайаачы тоғыстарын республикадағы саблығ хоосчыларның кӧзідіглерінде араластырза, уғаа морсымнығ поларҷых. Че аалдағ устар удаа туртухчалар. Аннаңар «Тигір хуры» усхас кӧзідіглер тың киректер. Марығның пӱӱлгі чиңісчізі тізең, Пилтір посёлоктағы пастағы школаның ӱгренҷізі Ирина Студенкова пол парған.